Idemo, Vlažnost, premijera večeras. Tap, Tap, obaveze samo i Vlažnost i prijatelji i ljubav. Ovlaži me. Jer daću ti sve. Pozdrav prijatelji koji gledaju ovo i koji ne gledaju, boli me ovo. Ne mora ni nikad ni da gledaju. Večeras smo se okupili, idemo da gledamo prijatelje. Slavljene Milice, Slavljene koji inače nisu glavne uloge, ali su među glavnim ulogama. Ali su najbolje i najveće face. Tako da, kapiram da 99% ljudi dolazi samo. Da li smo popili kosku ili ćemo stvarno glumce vidjeti tek kada oni izađu posle filma. To ćemo da vidimo. Vidimo i ekipe obezbeđenja, to je dobro. Znači da je premijera uspela, da je film jako dobar, da je potražnja karata mnogo velika. Da, jedno smo našli karte na parteru, balkon, Znači dobili smo karte pored ulaza WC-a i menze, znači pored šerpi i lonci smo dobili karte, ali nema veze. Bitna je ljubav i bitno je ono što imaš u sebi i nosiš u sebi. Prijatelji, stižemo, evo nas tu već blizu, vidimo tu sada malu maslicu okupljenu oko svojih fanova. Marija, reci mi šta ćeš poželiti prvo našim prijateljima kad ih vidiš? Da je dobro obaš. You had somebody who loved you, what did you do? You had somebody who loved you, but you put them through now. You left somebody who loved you, now you'll do the same. Takmičarskog programa Pavel Lugin, Darko Bajić, Hristina Popović, Janko Popović-Volarić i Germund Wilsford. Žiri takmičarskog programa Srpski film Dragan Bjelogrlić, Vuk Ršimović, Ben Buder i Nevio Marasović. Ovog trenutka na 44. fest stiže žiri takmičarskog programa Srpski film Dragan Bjelogrlić, Vuk Ršimović, Bernd Burne i Nevio Marasović. Siniša Mali, gradonačelnik Beograda, i Nikola Nikodijević, predsjednik Skupštine grada. Ministar kulture Ivan Tasovac. Programa Fedeora.
žiri takmičarskog programa Granice, Marko Njegić i Dragan Jovićević. Better shape up, Glumci Gordan Kičić i Miodrag Dragičević. my heart is set on you, set on you. You better shape up. Specijalni gost 44. festa, reditelj John McTiernan. My heart, I must be true. But I want. Julijana Živojinović. Specijalna gošća 44. festivala Fest, glumica Viktorija Abril. Ekipa filma Vlažnost, Nikola Ljuca, Miloš Timotijević i Dunja Galić. Filma Vlažnost, Nataša Damjanović, Vladimir Vidić, Katarina Marković i Slaven Došlo. Prelep si čoveče. Celokupna ekipa filma Vlažnost, Vanja Ejtus, Milan Marić, Feđa Stojanović, Jasna Veri. Jeco! Na otvaranju 44. festa celokupna ekipa filma Vlažnost, Staša Bajac, Marija Opsenica, Vlada Aleksić i Borka Tomović.
Slavene, brate moji, da te ljubim. Najlepši čoveče. Ajde, vidimo se posle. Ćao. I vidimo najlepšu, možda za večeras glumicu, našu Milicu. Stavlja Miljušu. Mico. O, ćao. Super izložba, Teja, najlepša. Idemo sad, gledamo prijatelje, svi su lepi, nasmejani, to je bitno, entuzijazam na mestu. Za kraj ove večeri, ljubav, prijatelji i premijerska. Volite mama. I otac.